Katanya pesawat kertas ini megang rekor dunia loh. Emang sebagus apa sih? Ayo kita tes. Jadi di sini gue udah siapin pesawat terbang kertas biasa yang kita buat di sekolah. Kira-kira siapa yang lebih bagus ya? Ayo kita tes. Biar enak, kita tesnya di luar nih. Oke, jadi pertama kita bakal tes yang pesawat biasa dulu. Kita tiup-tiup dulu nih. Oke, kita coba. 1, 2, 3. Kelihatannya pesawat ini tuh lebih cepat dan lebih tajam terbangnya guys. Next, coba kita terbangin pesawat yang menang rekor dunia. Kira-kira kayak apa ya? Kita tiup-tiup dulu nih. Kita coba nih guys. 1, 2, 3. Kemana dia? Lah, kenapa dia terbang ke belakang? Oke, kita coba sekali lagi. 1, 2, 3. Masih terbangnya ke belakang terus baru ke depan dong. Kocak juga nih. Terakhir kita coba terbangin dari atas balkon. Kayaknya dia tuh menang rekor dunia karena terbangnya tuh lama guys.